Khai le guai, ute naute dam kim tek hiam o, tu zingsang nai 10 le lang hun in ah Central Time USA panin ah. Khai le guai, ute naute dam kim tek hiam o, tu zingsang in ah, laibu khat ka bawl live in ah gen cianna khat nei nuam ka hih manin ah live hong khah hi ing ei. In ah kei ka min pen Go Van Mung hi. In ah, ka lunglut deuh area pen theology, Christian theology, tuate ethics, tuate culture cih nam hi in ah tu laitak i cultural trend sungah i kisap kiu khat ah i kisap ahi tua laibu khat hong bawl in ah, tua laibu bawlna a hang le a sunga om bang teng hiam cih tawm hun tomno khat lai in ah kencianna hong nei nuam ing. In ah hih tua laibu kong bawl pen Gip zong le khuai zong na na ci ing in ah. Gip zong le khuai zong na na ci ing in ah. Tua pen bang hiam cih leh, kiten ma, nupa suah ma in ah kiholimna, kiginkholhna, kiholimna om leh innkuan sung cidam zaw deuh ding, innkuan sung cidam ding hi cih upna le lametna nei ing. In a diakin ah, Zomi Khristiante, kei ci ngaihsut teh kei a kipan kiten ma in ah kihokholhna, kiginkholhna, counseling, tua kigin a neih loin, hi thei le hih kihotuahna, kihokholhna, kiginkholhna, holimna, counseling, counselor te nei in ah, siate ahi zongin i muan mahmah, a Christian lamah a picing mahmah, upna lamah picing mahmah, pawlpi upa khat peuh, mipil khat peuh ahi zongin ah, tuate kiangah a kiteng ding nupate koici bangin ah kiginkholhna, kihotuahna nei thei ding cih tua lung hihmawhna le deihsakna tawh hih laibu kei muhtawm, kei tuahkhak, kei theihkhak, tuate le mipil, misiam, thukan, Christian makai tampi takte genkhak, tuahkhak tawh, tua teng tawh paulap in ah hong bawlkhia ing. In ah kitenna i cih pen mopawi, zi nei ding, pasal nei ding i cih takteh, Zomi Christian te na kigen pen na kigingkhol mah hiam? Zi nei ding na hih leh koi dan a zi neih sawm, koi dan a kiging, cik ciang nei ding, bang teng nei. Pasal nei ding na hih leh na pasal kua. Tua pen kiginkholhna ah a lian pen le a thupi pen a i ngaihsut leh i neih hi in ah. A taktakin ah nupa suahna, kitenna cih pen mopawi a i kiginkholh ding pen ni khat vai maw, ahih kei leh kal khat thu maw, vai hi lel tak a. A hiang sawtpi, hun sawtpi vai pen om ahih manin tua hoihtakin kiginkholh a ngaihsut theih ding tua thupi sa ing. In ah kiginkholhna hi thei leh nupa suah ma in ah kiginkholhna, holimna pen nupa suak ding nungak tangvalte in ah nei hamtang leh a hoihsa ing. Innkuan sung pen lep tohtoh ding hi e kici in ah, lep tohtoh ding bel hi mah in, a hiang lep tohtoh ding a om tampi tak ma lepkholh theih, vai a siang thei om ahih manin tua limtaka ngaihsut huai sa ing. In kiginkholhna kisapna hang ni khat vai hi lo, hun saupi vai. Zi nei tek, pasal nei tek, mopawi nei tek, i mopawi ni-a siate thugen teng, deihsak thugen teng a taktakin ah kisiang gen lehang i ciapteh tam lo khol lo hi. Tua in ah mopawi ni-a, kiten ni-a i kigengen se sang, tua man a kiteng dingte hun lai-in kiginkholh holimna neih ding thupi. Bang hang hiam cih leh i gensa mah bangin ni khat vai hi lo, hun saupi vai hi cih gen nuam hi hang. Tuate Zomi Khristiante diakdiak hi nupa suahna pen aituam vai hi lo. Tuate a kiteng ding numei le pasal, nungak le tangval, amau nih tegel vai hi lo in ah, ei a pen ei Zomi Khristiante pen mipi vai hi citciat hi. I kidot a kipan, zuthawl i kipiak a kipan, i kidot a kipan, i kipi a kipan, beh le phung tawh, u le nau tawh, a bawng a bawng a kiho a, zu kikhol a, gatang kai a, beh le phung tawh a bawngbawng a, mipi vai. Tua khit takte Khristian i hihna tawh tua tawh man lo in ah, biakna ah, pawlpi ah thum teng tawh mipi vai na hi gige hi. Tua pen i phawk ding thupi. Tua hang mah zong kiginkholh holimna pen thupi hi ci nuam hi hang. In hun saupi vai ahih manin ah, i kiten khit teh lem toto ni e, lep toto ding hi e, cih zong hi mah. I lep toto ding tampi tak om. Nupa khualzin khawm ding hi hang. Ahi zongin ah hih kiho tuahna gip zong le khuai zong sungah ka gen nop, i gen nop pen bang hiam cih leh, lep toto a kisam lo vai tampi tak om in ah, lepkholh theih vai a siang thei tampi tak om ahih ciang a, nupa suah ma kiten ma in ah, tua lep toto a kisam nawn het lo ding kiginkholh a, kiten ma, dena mipi vai hi cih mah bang a, beh le phung, u le nau, nu le pa, pawlpi tawh kisai honkhat kiten ma vai siang thei tampi tak om ahih manin, tua pen kiginkholh holimna pen thupi mahmah hi cih gen nuam hi hang. Tuate nupa suah takte innkuan nuam, i nungak i tangval lai in ah, nupa suak in ah pasal nei in zi nei leng in nuam lo ding cih tua pen bel i sun mang hi mah hi. Ahi hang a taktak ah na tua ci khin lo ahih ciang a, kiginkholh holimna om hen la, counseling khawng hoih takin nei thei le hang, nupa i suah khit takte koici kalsuan ding, haksatna a nengneng, haksatna lianpi zong om kha ding, tuate koici nawk ding, tuate koici zawh ding cih, tua pen kiginkholh holimna om leh kiginkholh thei ding ahih manin ah, nakpi tak nupa kikal ahi zong, innkuan kikal ahi zong, beh le phung, u le nau, pawlpi sungah nakpi takin nuam ding hi cih gen behbeh nuam hi hang. In, tua hi in ah, tua laibu sungah bangteng om hiam cih gen nuam i hih manin tawmkhat behlap nuam hang. In ah, laibu tuam. Laibu tuam pen hih lai-ah lalcin tawh, tuate hih lamlak compass tawh, tuate ip tawh hin. Hih gip zong le khuai zong laibu i ngimna ah nupa suak dingte a dinga lamlak compass, khuavak ding, lalcin, van khualzin nading kithawina limlaina hi pen kiginkholh holimna, tua khit takte nupa suah khit, tua a dinga khava lim hi, tua i deihna hi cih gen nuam hi hang. In ah hih lai-ah hih gip zong le khuai zong tawh kisai hong lungdampih Dr. Pau Khan Lian, ZBCA General Secretary ahi zong, Dr. Go Cin Zam, DAI Southeast Asia Regional Director te, tuate Khanno Juju Neisok Limited te mobile pan hong lungdampihna lai, tuate a nung a tuangsak in ah, hih gip zong le khuai zong a phaw a tuam a khava i deihna zong tawmkhat hong gen, hong tel gen hi ning. In ah a sunga om thute i hun hong sawt kha leh, a sunga om thute en pah zelzel ni in ah. In hih lai-ah a sunga om thute ah kiginkholh holimna, i sunmangte le i dream, i sunmangte le i vision a neihhuaina thu. Tuate nupa vai-ah lupna tung vai ahi zongin ah, tuate kizahtakna, tua khit takte Zomite pen a Zomi bek hi loin Khristian kihi in, tua i Khristian hih takte pawl keke ki-om in, Tuiphum sung maw, RC sungah maw, AG sungah maw, UPC sungah maw, cih dan a pawl keke ki-om in, tua sungah koici lenglem ding ci ahi zongin, sum le pai tawh kisai koi tan ding cih tua teng a huampi in genna nei a. Tua khit takte kiginkholh holimna ah counsellor te in ah, ei Zomi Christian i cih mah banga Zomi hi in ah i culture tawh i ngeina tawh, tuate Christian hihna tawh zom i hih mana lamlak ding counsellor te theih ding pen hih North America i zong Europe khawng a te tawh i kibat lohna pen amau a pen Christian ahih leh Christian le amau i context a mun a mual zui a trend bek tawh buai in ah, ei pen i Zo ngeina ahi zongin ah innkuan, sung le manawh lam cih mah ahi zong, sung le pute ahi zong, tuate teek le mo kikal cih ahi zong, in-laws tampi tak i neihna le Zomite i ngeina sungah mipi tangnuam Zomite i hihna in ah nakpi tak a innkuan sung zong hong bawl hoih thei, ahih kei leh kipualah thei. Tua teng khawng ah hi ta leh, tuate innkuan thak ah transfer of power ci in ah, power, ukna nuai thak ah, ahih kei leh kimakaihna thak nuai a i omna takte, tuate khawng mah zong kiginkholh holimna i zawhkholh kei leh a haksa thu hong hi thei ahih manin ah, tua pen hih i culture, i Zo ngeina tawh, i Zomite dinmun tawh, thupuak zia, thungaihsut zia le Christian a meh den, a tonkhawmsak den te ahih mana tua kikal ah, koici banga Zomi Christian te kiginkholh holimna nei in innkuan nuam suak ding cih tua hih laibu sungah a ngimnapi hi cih gen nuam hang. In ah a tawpna ah kiginkholh ho, laibu i a nunung pen ah kiginkholh holimna, dotna, dawnna, kuppihna ci in ah, hih pen worksheet ci in ah, counsellor te in ah kihotuahna, kiginkholh holimna a makaih ding, pawlpi siate zong hi thei, pawlpi sungah i muan mahmah, upa makai, a khami mahmah, a biakna mi mahmah, a picing mahmah, i muan mahmahte zong hi thei, ahih kei leh mi khatpeuh zong hi thei. Tuate tawh hih teng khempeuh i neih nadinga worksheet ci in ah, gentehna, hih laibu sung khempeuh a te tomlakna hi in, tua pen counsellor te, a makaih dingte le a lutte kikal ah, hih laibu tung pana question, dotna dawnna ci in ah, hihte pen sample tua zong na na bawl in ah hiah et theih pak ding. Gentehna kiginkholh holimna, lamlahna, dotna dawnna, kuppihna ci in ah, hih worksheet nupa suahna ah, gentehna bangin ah kingaih kitheih zawh bangtan hi khin. A kideihsak a kigawm maw, ei mi sungah deihsak a kigawm. Gentehna bang gamdang a om in ah inn lam pana kipuak, ahih kei leh gamdang pan kivaikhak cih mah zong nei cianga, tuate khawng teltaka neih ding question tampi tak tua a dap phah, hih laibu tung a dap phah a dotna dawnna a tawpna nei in, tua pen pastor te in ah worksheet ngaihsutna, sepkhop theih ding, dotkhop theih ding, detail in ah guideline ahi zong, worksheet ahi zong kici thei in cin. Tua om in, tua pen siate ahi zongin ah tuate a lut ding, counseling, kihotuahna a nei ding, nupa thak dingte ahi zongin ah, tua teng khempeuh a dinga a kizang thei, a kilen thei laibu ding ngimna hi in. Nupa suak ding liante bek cih zong hi tuan lo. Nu le paten zong nei a, tuate khangnoten zong simkhol a, tua khit takte mi khat le khat letsong piak theih ding laibu zong hi cih tua gen beh nuam ing. A laimai zong tam loin sim khat a kizo thei ding tua laibu hi. Na na kan un, Kawlgam ah zong a sawt loin ngah theih dingin tu laitak kivaihawm laitak hi a, a kingah hun un te kizasak ding hiam. Hi America zong ngah theih nading mun, contact theih nading mun a sawt loin ah, ka Facebook pan mah in ah hong suang ding hing cih tua hong gen nuam ing ei. Nakpi tak tua Facebook Live ah hong ngaihsak a hong etna, tuate a na nung et lai ding, a kuamah peuh tung lawm le gual, Facebook lawm le gualte ahi zongin, Facebook tunga mel theih a kuamah peuh, tua teng tungah nakpi tak ka lungdam hi. Lungdamna nakpi tak nei ing. Ka lungdam ei.